O wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ama nde namna mdjuwao siku wa leo yinu, riparisa ye bureau politique yahe Kadim, yatrendelwa ni mze wahatru Ashraf, mze Ashraf, waziri mzamani. Wadja pvanu ye bureau politique, wadje wafanye ndru shambwao droit de réponse, yaho siku wa djana, rakafanya émission pvanu mi na Ustadh Yusuf Mohamed Bwana, wahe ye Front Élargi. Halafu riunishia ukaya, nge mkini hao kaya Kadim, nge harumwa ye janibu ya Abdurazaku Razida na Maître Ibrahim Ali Mzimba na Jafar Abbas, yahe ye Front Élection. Yusuf Mohamed Bwana amba katsu amini ukaya Ashrafi, ye parti yahe ngiyo mwongoni mwe ze ndrongoo izo, na ibidi ye Kadimu wadjitamke. Ebe nge bureau politique wadja pvanu leo, wadje wadjibu, wadje waunishie wa Komori, djumwa ye droit de réponse, ho mdhukurulo hawo, harumwa ye Facebook FM. Ebe ngapvo karitsina zindji zo hamba, watukufu wanu waile na mndru ngudjo ambe isimwa, ne fonction yahe, harumwa ye janibu, wakati iyo wapvehe ye message yahawo, mimi ntsina masuala, sha ntso kwandza nibuwe, ndje nibaye, djumwa eza dhukurulwa pvanu. Naam, nganyina nafasi ya ueleza ye message yahanyu yasababisha mwadja harumwa le daho la Facebook FM, ze lera nda zinu izo. Assalamu alaikum, wa Komori, jimla haina pvahanu mlio. Si wanadamu rilio pvanu, ngari représenteo ye parti Kadim. Ngari représenteo ye bureau politique yahe parti Kadim, yatrendelwa ni Said Ashraf wa Said Hashim. Mimi udjitamko apvaha, mi uparwa Ali Mmadi. Mi nde secrétaire général wahe parti. Yapvo ibaki ukaya, ngamwakili ye bureau jimla, ndami ne mwanama Hassan Saidi, conseiller wadjau tsena wa harumwa ye bureau iyo, he dharura yadjitekeleza leo, wananyasi wendji ngwao maudhuri, mwengoni mwawo Junaidi, ebe nge ibaki ukaya kaitsina bidi, lazima ridje ripveze haraka, ripvehe risala, ikao ndo yakauripveha pvanu apvaha, ili wa Komori riwarenge mazahidi, hauka wa Komori karina udjuwa. Udo warumishiha na uwambia ndrabo. Kwezi wa Komori. Tosa zahanyu kwezi. Ika nde mfumontsi, rakaniyo, yo ika nde le 2 septembre 2023. Ye Front Commun, si wanashama wahayo, si parti Kadim, riparana ha upvadzima ho mdjini Ikoni, ho dahoni ha Twahiri. Rafanya mahadisi ya udjundjiliya ze liste za ladhimu, ili ridjuwa uone namna ya udjitamka, enga ndo harimwa voti au karitsuhenda. Yo nde ordre du jour yaritsanganya Front Commun ho mdjini Ikoni, ho dahoni ha Twahiri. Sha iza parihaniha, ye Front Commun itsambaliana, ifanya groupe mbili. Bon, karidja shindo unda shawiri ya hwe hantsi ze janibu izo mbili, e makati nda wayo. Riroha ngarendo zatru. No mswiba wa ho mtsambaliyo wahe Front Commun, au ho mroho wanashama wahe Front Commun. Iza djihiri ndini, rilalikwa bundjiliyo, oha Mzimba, ye mfumoraru wo djioni. Rende oharumwa mkaontsi, raparwa. Kabla raredja tekeleza ifikira yahatru, baada wa mtsambaliyo ula mana, si wahe ndjume karidja uona maslaha. Yeza djihiri ndi. Nde rifanya mahadisi, si ye fikira yahatru. Oharumwa wo mkaontsi uwo wahe mfumoraru wo djioni, pvwadju ho dahoni ha Maître Mzimba. Rimnika fikira mbili. E fikira ya mwando, e Front Commun kazina udjuwa uka mbili. E Front Commun yo ndzima. Montsi. Fikira ya pvili, rizamba oharumwa wo mkaontsi uwo. ya ukaya ye Front Commun, rapara wa Komori mazahidi le 27 mai ya juzi, rawaonesa ye force rilo nayo ya uhunua le buli rizingamanyao linu, kaitsina uhakikifu au kapvatsi haki ya udjitenga, rifanye Front Commun ya Vwadju na Front Commun ya Ikoni. E Front Commun ngandzo ike ndzima, ili ye twama yaho wa Komori ikaye. Ebe nge ibaki ukaya, zo ndzo fikira razitowa zo mbili, oharumwa le tengo ilo. Sha ripara mshangao, na ndo wakati pvadja suala la huzisa gouverneur Youssouf Mohamed Boina, ya ukaya epvala ye Kadimu, ngwao hula, au ngwao hunu. Ilo suala ko hakika Mwenyezi Mungu lo urishangaza mbapvi. Ye ridjo ka ndahu. Ndahula, ye hula ndahupvi, ye hunu ndahu. Ko inu Front Commun ndzima. Mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ye mbwana ndzima. Na si wandru wa mbwana. Ebe nge, riparao mshangao wo nde mana radjuha ya asubuhi inu. Ridje oharumwa Facebook FM. Ridje rione mtukufu wahatru Abdallah. Ritowe wo ushahidi pvanu wa ukaya no si karitsi d'accord. Ye Front Commun zike mbili. Sisi bo Mngu ahipvandza ika ngapvo wandru wapvuwa waroha. Tsi nde namna iyo. Narime rijadiliane, narime rimane, narime rihadithi. Iyo nde namna ya mkaontsi wa siasa. Pvanu, ngamdjo uka radhi Bakari na udjo umana, ra umaniwa idjadja. Pvanga si harimwa mbwana, e objectif ndzima, e cible ndzima, ngarandzo rihunue le buli linu. Litaabisha wentsi, o Wakomori warinika confiance, ngaridiwaza ujuzi 27 mai. O Wakomori wakahenda he mindru, harimwa le banda la Itsundzu lila hata mpaka Moroni, no wadje Bundjilioni, wadje waishiye fikira, bayi. Embapvi yo itekeleya, o wala Mbadjini wasiswa pvontsi wakahenda he mindru, o wala Mitsamihuli wasiswa pvontsi o Hakunguni wakahenda he mindru, na mkera dhandwa ukana baraka. Mawatwaniya wahe ntsi inu. O pvanu rawaswili pvanu apvaha karina udjo wahamiya Wakomori ndrabo. Lazima, hayina namna yontsi piya, ye force de frappe yahatru ike ndzima, ritowe le buli linu, eka nge ngaridjo ka umana rimane. Ba iyo nde hali ni walo wadzima, no ka wala wamba biza mishindano. Ebe nge si karitsu wafiki o mtsambaliyo wahe Front Commun. Karitsu wafiki hata. Na si ngwa uharimwa ye aswili nlokoyo lahe Front Commun. Ngasi Ikoni ndasi no wananyasi wabaki yapvo. Walo Ikoni. Ribake uharimwa o mswiba waho mroho waho wananyasi. Tsi ribahi ngari watafadhwaliyo ratsahe o wananyasi. Wakubali au waharayi. Welewe haraka au wahomwelewa. Sha welewe ke mbwana inu yatru sontsi. E mavuna yatru dja pvanu yatru sontsi. Si Wakomori, ngaritsashiyawo Komori jimla. Kapvatsi utsashiwe nafsi moya yahe. Eni ufikiri ukaya ngwandzo yatsahe mbari dhiki bayi. Apvo nende Volovolo yauze zitsungu. Sha kana udjuwa undje oharumwa le bangwe la siasa linu. Ribali na janibu politique zindji. Ridje ritsanganye rifanye front uni contre ye dictature ya Azali Assoumani. Wore sarelewe mbapvi iyo, ridi rido djitsambaza bure. Kapvatsi Mkomori udjo djuwa helewa. Nge ladhimu riwaswilishe mission inu randzi. Eka ngapvadjoka uka umani, eka ngapvadjoka uka uzade, ngaridjo waswili mission inu randzi Wakomori wareme kotsi, enge wakati ula rambe, rikena na mivurano wa kihazi, yo nde namna, sha o mbatso unu namna inu si wasaka. Wendjume haswa, nde parti Kadimu yatrendelwa ni Ashrafi kaitsi d'accord. O mtsambaliyo unu ubakiye namna inu. Ebe nge, ngarirongozao. Wanu rilo ndasi nao, Barwan, Yusuf Mohamed Bwana, uka mtsilemewe. Na mdjuhe ritsahe wananyasi. Ba waroha na usiu, waroha na ghadhwabu. Si karitsudjuwe ghadhwabu yahao. Enge djo wapve handa. Neka ritsambaliana, apvo ribuwa boulevard ya Azali, yabaki yarithishe o wana, o wana warithishe o wadjuhu, o wadjuhu warithishe wadunga apvo, watsoka pvandzi ya daho hata ye ntsi inu idje ihise. Karina udjuwa usamihi, mzaha Hamadu wa, wala Wakomori kwana urisamihi. Na rilekeze tarehi, ba pvanu zo rifanyao zinu, o wadjao ngwadjo uzihukumu, ne tarehi wiyo ndo hakimu. Ebe nge, kwezi Wakomori, na mkeradhi mrumbise, hata zijanibu zinu zo mbili zitsanganyihe, ba ngayirisao, kayitsi maslaha, kayitsi mastehi, hukana janibu mbili za Front Commun. Front Commun kazina udjo ukabili. Ye mbwana yahatru ndzima, risa riyandisa na ngasi karibu no itimizi, ritsodja pvanu apvaha djana mba ukaya, nge ladhimu eni wandru wake mva wa mbali. Yapvo karidjalewa, ipvana randisa dje, yeri nuniya namna dje. Donc, emanuniyo yao Mngu ahipvendza, enamna ranuniyo wakati raka andisa, yo ndo namna randzo rende hata riwaswili, ri ehentsi yo mdzo unu, owakomori warireme kotsi. Donc, rirohe ukasi mongoni mwe masampanga wahe ntsi inu dje namna randise mbwana. Epvenge, Monsieur Barwan, utsilemewe. Naripare wananyasi. Ejanibu yasa, namkeradhi pvanu mwishiye kamrongoziwa. Ba pvanu kuna udjuwa, usoma urongoza wandru, ike pvaho kudjasoma urongoziwa kayina ukiri. Radzi kwandzo urongoze wandru, apvo ladhima pvaho ndo urongoziwa, apvo nge ladhima ze janibu zo mbili zo uzitsanganye. Karina udjo uhadisi randzi, narihadisi, nariwane mbwana, emission ndzima, esiblu ndzima, ndo utowa enzi mbilo oharimwa entsi, ili ye Komori itawalwa ni Mkomori, dingoyi, bari dalo dzima oharimwa ye Komori inu, ndeka ye Komori itawalwa ni Mkomori. Epvenge rikandza makalima yanu, riyatowe yake ushahidi, waho ukaya sisi parti Kadim, ngasi oharimwa ye Front Commun ya aswili, sha ngaritsaho eni yaroha yaredjeyi, ba karina udjuwa henda mwendo hama nduwo, ndasi ne, na janibu, na janibu, sitsi wavongoni wa aswili. Uvongoni yo tsi twabia yake yahatru, epvenge karina udjuwa usaidia, mna umani ye namna miyo. Mna umani ko hata mnu katswabishiha, ye mnu kudjamba za bari rimarimanao, eri wasunene watarimanao, wanu ngwadjo urelewadje, wakomori ngwadjo urihukumudje. Donc, hasibabu ya izo, wakomori jimla, zinu nzitekelezao pvanu, ndami ne biro rilio pvanu, wo ngaritowao ushahidi, wa uka ezo ndzo fikira, lo kondo hondo lahe fikira yahe parti Kadim, emakati rilo nao yanu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eke mwana mangu andzo endjeze, kawatsatsa mushkili. Shukra, apvo mfikiri ukaya itosho, ahe mwandzishi jimla. Apvo marahaba mendji, au kaka vya kwandza rimuziseni suala, inu mkodja mfanya droit de réponse, hama communiqué. Awezo relewa pvanu, ndo uka ejanibu ya Kadim, nganyi ye Front Commun, ndapvala pvapvo ya Hassan El Barwan, sha ngamtsahao wanu mzimba waredjeyi, mdje mtsanganyihe mke pvadzima, mo pvanu mwandise mbwana, ndo pvanu yabidi hisize, sha pvatsike umani utsodjuwa upvuha ndapvapvi, nanyi kamtsi tayari, ye mbwana yinu ende yavundzi uka ngamshindanao, na Azali Assoumani mumhunwe pvanu, yatsitsodja harithisho wana, no wadjuhu, ne zilembwe, pvatsu sisi rendwa makafu bitsi. Epvenge message mwefanya pvanu mbili, ndo ukaya kamtsina front mbili, ye front ndzima, nanyi ngamparao wala wa namna usiu, waredjeyi, nde namna warongozo wanu, yo nde namna mwomdao warongozi. Marahaba mendji, e message yahanyu, shukra, ngarimboshiloni marahaba, he droit de réponse yahanyu, yapvira ha hawa, ya amani, na usalama. Marahaba mendji. Marahaba, marahaba, asante. Marahaba.